Malu laki-laki minta uang sama istri itu. Mana wibawahnya? Nggak boleh sama sekali teman-teman sekalian. Jangan pernah ucapin pada istri, berikan saya uang. Aib besar itu. Nggak boleh, kita yang disuruh nafkahi mereka. Dan tidak ada laki-laki yang dibiayai sama istrinya kecuali akan terhina depan istrinya. Itu nggak bisa. Biar istri kita orang kaya, kita mampu, kita cuma pas-pasan, tetap maaf ya, nafkah dari saya. Makan hasil keringat saya, punya harga diri. Kalau istri yang mengatakan, baiklah, tapi mungkin saya beli makanan juga, silakan beli, tapi nafkah dari saya. Saya cuma mampu beli nasi uduk 1 bungkus, makan, itu nafkah saya. Gak apa-apa, jadi punya harga diri. Istrinya juga segan sama dia kan.